Untuk sana jangan sampai menaruh dendam. Ikhlaskan saja. Mangkodena pai manjau untung kau be ibu hati lidah tuan tajam membunuh kok si kau juo amuah dan mati lidah tuan tajam membunuh kok si kau juo amuah dan mati denai pindah pai meminta tapi tua lah baburu sangko lah den cubo tahan taraga nandun sana takkan juo lah den cubo tahan taraga nandun sana takkan ajuo hindak kadenai putu ikan hiyo talibadun sana walau tuan maraso dene konda baguno biarlah den bujua hati jangan sampai mana dua dendam walaupun lah dilukoi kok karet tanpa tuan biarlah denai tahan tindak kadenai balik walaupun dia taraso padodun sana den lawan mencapia baju di badan nan malu kita juo buat para dunsana nang kayo-kayo sampulah dunsana nang bansai-bansai ajaknya baca itu anggapnya seperti orang biasa jangan anggap diri sana itu kayu kontang-kontang labaratu sakit asuwek sih kadun sana boleh salah sakit di sana baberangan salah sakit baberangan salah sakit bapak gunjangan denai indah hiyo kama minta tapi tuan baburu sangko lah den cubo tahan taraga nandun sana takkan ajuo lah den tahan rasa taraga nandun sana takkan ajuo hindak kadenai putu ikan hiyo talibadun sana walau tuan maraso denai konda baguno biarlah den bujua hati jangan sampai menaruh dendam walaupun lah dilukoi kok kare tamparan tuan biarlah denai tahan indah kadenai balik walaupun dia
tapi apa di badan nan malu kita juo. Oke sana, thank you udah nonton sampai akhir. Thank you, berkah selalu di sanaku, sejadi ujung pasbar, semoga di sana sehat selalu. Buat yang di rantau, mohon bersabar jika rezekimu itu adalah untukmu. Rezeki nak kamu di sana, cari pitih yang banyak, bangun kampung yang sejahtera. Amin ya rabbal alamin.